3 de mayo, Día de la Santa Cruz. Hoy celebramos la exaltación de la Santa Cruz y la resurrección de Cristo crucificado. Recemos los 1000 Jesuses. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta el día de hoy. Me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar, y confío que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. María es Madre de Gracia y Madre de Misericordia. En la vida y en la muerte, ampáranos, Madre nuestra. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en el principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a darle gracias a nuestro Señor Jesucristo por redimirnos, por no bajarse de la cruz, por pagar por nuestras culpas. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos.
Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte.
Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte.
Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento.
Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús,
sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Cada uno va a poner su intención en este momento. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentare, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte de mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte.
Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesús mío. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y sálvanos. Padre nuestro que estás en el cielo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, es ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te damos gracias, Señor Jesús, por tu Santa Cruz, por tu pasión, muerte y resurrección. Por permitirnos rezar contigo este día, y te pedimos que siempre nos protejas con tu Santa Cruz y nos libres de las tentaciones del demonio. Amén.